dawhtheihna a hlu ziak tu sang te Ronald korin thon ni bungruk chang ni hun lom oma ka ngai thla che a chan dam na nia ka tran pui che ati si a ngai te u tun hi hun lom om chu ani a ngai te u tun hi chan dam na ni chu ani thil sual kan ti du ti phota chumi nuwa ngai dam di le ringot tura pathian hi kan ngai poimo lo ani chuan kan mang an ni alo thlen tak tak huna min hoisan hun hi anei thei tlat ani mangai na pathian khongai thei ani ti wangot hian hun tha hi kan nei reng tura hian in ngai ngot lowang u pathian thik thu chia ani na lam hi kan ngai tua tel ve reng hi angai khop mai ka du tokin nuam kan tol phot anga emo du tokin poisa kan khol phot anga ka piang thar le mayang ti ril ru te hi kan lo pungot ang ti hi a hla om hle ani nak tuk hi kan hule kher angem tu ma in kan hremya si lo tu na pathian khongai na kan la chan lai hian sual sim na nen ipanang u kan dam laya kan thil ti ang zela rorel sakin kan om don ani a thi nuwa hun tha om to don lo tun zel hi kan hun thani pathian khongai na a kan chan chu ani nakina lalpa hne na in pek hun chu ala om mayang ti mitam tak hian ti sualin an boral treu to ani hi kan ni sual ba ka kan ti sual ana satte reng nen hian hun tha min la pe fo du mai hi chu amak zo ka sin keini la chuan kan thei take moti hian kan in uluka hrisel na kan ngai poimo awanga tun hun la thleng emote hi kan in tingot hi anga pathian kut chakina min la chel reng wang ani hi kan hai fo ani hi mi hrisel tak nia kan hriat te po chan le wang hrelem lova an thi fo na khowela hian lalpa tri lo taka sual lo thurol pui hi ahun to lo khop mai hrem na hi mungal mai zel ni ila sual awang hian dam hu tur kan om to hian arin om lo pathian ta na mi hlang ni ahun lutuk to laya hun hununga a chezonga thil thleng tur tidik tua kan latang par par zok ani chuan apoi don e mai aza ngai na le dawhtheihna min mangai wanga ti lana ala om lai hian muang lovin lalpa hne na in tulut ila sual hi ithurol pui du to lowang u isaya bung somnga panga chang rukle chang sari mu ola a om lai hian lalpa chu zong ula a hnai lai hian ko ro u mi suak sual chuan a om dan chu ban san sela mi fel lo chuan a ngai tua te chu ban san bok ro se lalpa hne na kir le ro se ti chuan anin alo khongayang kan pathian hne na kir le ro se anin angai dam na sakhop don si a lalpan mal som cheu ro se